Mancho morigereria nkagerete ngambi yore andonsi asore maretane ngoro Rogers Kakasungura rituko ria rero nigo tutagete gukora sabari yito ase constituency ya Kitutu Chache North ase Japhet Nyakundi akogamba aigasi tole negasi yegenderete muruche biregita actually pareye igekorwa mbanda yagenda chinsemo cha Nyabuoroba alia soko igwa amaraba kugwa lakini this is part of the roads chire under construction yene yamo yabo so lakini ntagete nkoire around ase chipara chiri chiarosiwe ime ya Kitutu Chache North as a way yokorokia abagusiba minto ni ngikegenderete ase constituency yekera no nkorwa. By the way I'm born usena niboire ase constituency ya Kitutu Chache North, so tunataka tu kufanya tour for fun toyete turaranga gichipara chiarosiwe. This has nothing to do with a sponsored advert. Ekiagera no borno Japhet njitinda kwara nere lakini tutagete koje kora out of passion na ende gutaka kworokia omugusi ninki kagenderete ase gusi na anene ase chi constituency getenkeigo chiria chipara chigenderete koroswa so ndage tobwata namo na inche tokoire tu ase chipara ya moibere isato igapakainya turakorera bwasiri tukoria rero ankyo na ankende kubora kibya na ina batoko koro gichiri chinde chire under construction.
gusaba abantu bose